Udto sa tanan, June 26, subong 2022. Ari naman ninyo alagad, Rod Simon, sa ngalan ni Congressman Greg Gasataya. Kag siyempre, upod ko naman, subong ang aton nga congressional staff, si Jonald Andrade. So, ari, ginangkat ginamong kamong, updan nyo kami sa masunod nga mga pila ka minutos para talakayon ta ang mga siyempre congressional program kag iban pang mga importante nga ginaikotar sa aton nga congressional office. Hello, Sir Donald. Hello, good afternoon, Sir Rod. Happy Sunday! Last Sunday! Ah, No? Dasig? okay. Mahulyo na gali? Oo bala, Sir Rod, because ng kagina, gani, nang nakibot ko, ang unod sa akon bulsa. Oo, no? Malag-ubos naman, kaya malag-30 na gali. Oh, yeah, natural gina. Oo. Amo natin ginatubang kung Yes. daw medyo lapit na ang katapusan sang bulan. Oo. O kung sa tunga-tunga, be, di daw, check ko magiging ang bulsa mo kung na ibala, may unod pa, wala. Well, anyway, we're about to tell you again. Siyempre, ang gina-remind sa aton nga Congressman Greg Gasataya ang pagsunod gihapon sang safety protocol. Siyempre, kabalo naman ka muna, pero ginaliwat-liwat namon. Kag ang papangugas kamot, importante magina. Maski wala pa to yung pandemic, yung kinang lamang limpyo kag isang kamot mo. Okay, gagang pagpangugas kamot, pagsoksok yapon sang face mask, kaga siyempre ang social distancing mabulubudlay na sa aton. Basta mo kinang importante kag di almost bakunado naman tanan, kag mas maayo pa kuno nga pa pa booster pa gid kakakibot nga rin kisami ara ko mga friends nga Rod wala kaya nagpabakuna totally wala niya kay may diferensya ko may allergy ko mo basta mag-react ko no well anyway ila naman na yan pero just the same our Congressman Greg Gasataya nagasiling nga dapat sundon na lang gigapan ang masunod nga mga safety protocols. Okay, kag siyempre istorya man kagapon ka ni Sir Donald naghiwat ang Carlos Hilado Memorial State University Fortune Town Campus sang alumni homecoming. Tigin na namon combine na actually NOPS QAA ang NO for NOPCC, ang PS for Paglaom State, ang CH amo ng Carlos Hilado ti University naman sa mga Alumni Association para masapos ba lang mga entities kay kabudlay kasi may acronym na lang hindi nga ba kabudlay nga ano bala masiling naton nga kalabagid. Okay, sipa ba lang you have your three former names of the school. Wow, amo na nga dapat dipot lang. Ang outgoing president na ko kay well, there are many, telling me, Rod, ara ka lang balagyapon, ikaw lang anay, daw mo na. Pero on my end, nagambal ko from the very beginning, day one, so ko isa lang ko yung ka-term ya. Amo na bala, may timeline sa kabuhi, mga dapat balikid ka man sa mga alma mater. Amo na ato alma mater. Kinabalik-balik doon tagiti. Siyempre yan, hindi mo balik doon. Well, amo na bala nga siling mo, nakagraduate ko bala kung wala nga ako ni eskwelahan na nag-exist. Exactly, Sir Rod. Amo na balikid ka man kung dami. Ikaw, bata ka pa, mag-edad ka na, magtungtong ka mga 30s na, mamatamat ka maguro nga ma-serbisyo sa imong eskwelahan. Ako personally, Sir Rod. Kay 21 ka pa lang subong 19. 18 pa lang ko, 18. Sir Rod. Ah, Bali, nung 18 pa lang ko. Okay. Sa mga serbisyo kita, samtang gurara pa na si Sir Roderick Samonte, nga ti, once in a while ka pamati, magkita sa atin, kagalantaw, ti, maserbisyo kagita, buligan, ta sila kag buligan ti eskwalanta. Importante na. Ang mga alumni homecoming, daw ginapasugta naman, daw medyo, masiling ta, maligwa-ligwa nagawa, especially sa Bacolod, kiti, kaluoy sa mga nga Ginoo sa aton nga wala ta COVID free ang aton nga syudad kag
aratag yapon sa alert level number 1 ang pinaka ano bala masiling ta pinakahalog. Okay. So, siyempre, sa tanan ng mga new set of officers, at eventually, sila naman, anay, kiti siyempre, magamba ka, alumni officer ka, wala ka na may nakuha mo si 5. Ang may nakuha na ang mga may allowance ang ikaw ang presidente sang federation, sang Association of Alumni of KAMSU. Pati siyempre Binalbagan, Alihis, Fortune Town, and Talisay City. May nabaton ka na iya. Nga may allowance ka, hindi ka mambalga, wala. Gid kaya ang totally ang Yes. mga campuses ng iban, wala gid ya. Alam ba ako, presidente ko sa Fortune Town. Ti outgoing ko by effective on June 30. Wala ko tayo may nabato sa 5. Gugma lang gid, gugma sa imong eskalahan. Kaya siyempre, pasalamat kami kay Kong Greg, kay siyempre, the conversion of the community college into the conversion of the community college into a university. Amo naman ang pinakalas yung mga katuan naman iban. So, nag-improve kati kaluyan sa malang Ginoo. Ini nga tuig, with help in 2019 when the RH bill to nga ginduso ni Kong Greg, ginadapto ni President Rodrigo Duterte ng Republic Act, universidad na kita. Yes. Okay, babu, higit sa aton nga university. Ako Sir Rod, you know what? Isa sa mga gahatag sa kon inspirasyon is ikaw. Because Wow. when the time you started the alumni homecoming exactly at Fortune Town Campus. Yeah, 2018 Yes. to. Ma'am Bel and I were actually talking because that was the time when I am going to graduate man. So, batch 2018, 2019, kumoto di medyo do, ano pa kasi punon pa ko to. Wow. Pero I know for sure that isa ka sir sa mga, kumbaga, hindi man sila nga nag-set sa standards, kundi naghatag way para himuon posible. Kiti kung hindi pagsugdan sa Rod, hindi na siya matabo mo. Oh, unlike sa inyo sa Talisay, Established. in place niya, established niya. Unlike sa amon sa may Fortune Town campus, daw mabulubudlay. Mag-gathered ka lang alumni sa college, Yes. kabudlay sa college. Unlike in high school, yeah. Kung may high school tani, mas nga ado ka integrated bala nga Pare-ablo sa inyo, di ka high school, Lab aw? school. Di ka? Ako Negros Occidental High School ko. No, just gabi kang budang mag-alumni yung kami. Amo gani. Impresyon ginayangan nami, gito sa tanan. Oo, tahom. Ako makasiling ko nga MC ko sa mga different alumni nga organization in different schools. Pero masiling ko nga isa na sa pinakabongga gitang HCS mo. Oo. Katilaw man ko daw MC sa inyo. Oo, diba? Wow, grabe katilaw ganing at the time. Diamond Jubilarian, si former, the late Dr. Ricardo Yanson, senior. Okay. Sa Balyacar Transit. Katilaw ko to, kakibot ko, classmate pa siya sa lulo ko. Ay. Nagtig- Silver Jubilarian. Hindi. At that time, nag-MC ko, Diamond. Diamond Kaya, again. Grabe nga mga... Nabi na sa inyo yung nagpakita ka malumna yung pinakatigulan, no? Gani. Kaga ginatagaan, gin recognition. Yeah, oo ka namin. Especially sa mga nag-aulikid, gidya. Di ko ni Kobe 100 ka, magbalik 101 ka. Amo Hindi ka gani. daog eh. Badaog pagit. Anyway, speaking of Sige. alumni, Sir Rod, Yeah. ako personally, when the time, Congressman Greg Gasataya tasked me, in coordinating our Dolito Pad program Yeah. or this emergency employment assistance, cash for work, lucky enough, kasi siguro God's will, gid, nga may ara ko mga fellow alumni. Okay. Batch ko gid actually sa Rod from namin, Department of Labor and Employment, Negros Occidental Field Office. So, when the time Congressman Greg Sataya instructed me, to coordinate this project nga ginatinguan niya gid nga puntuhan nga iya ka national nga project, na nakita ko nga may mga upod ko tigali and amo na sila mga batchmates ko Oh, really? sa Camp Talisay. Kanami. Kanami sa feeling because nang makala Lord feeling ko bala nang amo na ni ang will mo. Wow. Mo siling kung gusto mo ni nga ako ning makapit because
kanami kay kahapos bala tigayon sa mga programa like tawagan ko sila over the weekends. Actually ara sila sa mga iban, i-greet ko sila. No, sige. Hello. Good to go. Hello kay sa mga project coordinators nga mga mapisan kagkabalo ko nga gapangita ka mo printer na sa bang para printan. Kay a while ago we were actually talking about it. But thank you very much kay ti isa ka mo sa mga inspirasyon ko man. Kag fellow alumni ko ni from Talisay Campus naman sa Rod. Wow. Of course, exempted ni Gorosig. Hello kay Ana Lolita Marie Pilago. Hello, kamusta ka da? And of course, hello kay James Apayart di Masuay. Hello, kamusta ka da? And of course, kay James Hipulan. Actually, si Sir James Hipulan is actually a registered psychometrician. Wow. Social ni sila, social. And of course, hello kay Ma'am Kaisel Valenciano Araneta. Ito ka manggarano ni isang pangalan. Ngalan pa lang daw. Do kaduta na bala. No. Landed ah. Yan nila dit Araneta. Asindana na yun. Oh, Gary Valenciano daan kag Araneta ang dala. And of course kay Sir Kenji Pabelona, greet ko lang of course kay Sir Kenj, thank you very much sa tanan-tanan sa inyo da. Hello man kay Ariel Ayi Alontaga, kay Brian Mudilias, kay Cara Villafuerte, Amelia Dempo, hello. Elisa Hilalim, John Paul Aniscol, kay Miss Jonah Seperiano, kay Sir LG Figueroa, kay Ma'am Lydel Granada, and of course, kay Ma'am Maria Nica Dueño. Salamat, Gid. Hello man kay Ma'am Watts, kay Ma'am Agnes, kapisan-pisan. Sa inyo, datanan, you know what? You make our school very proud of all of you. Because, Sir Rod, you know what? Yeah. And every time I go with, certain business establishments or institutions that are already established in giving services through government. Pero ko gid kakabatian nga kung may ara sila intern nga taga Kamsi kanami kagkahapos nga well trained ko no ang Kamsi ti mahambal kung paano mag well trained kay way pa nakasugod ubra ang ilang sa Batsa Road because ang mga taga Kamsi ko may attribute gid sang isa ka competent worker. That's right. Agree ko na ako. May isa ko kay FM station, ginobrahan. Nga doon na task ko ba na kung sino mag-apply. Bias ko ako on ko. Separate ko na tayo kung nag-graduate sa Kamsi, sa Kamsun, or sa... Hey, boy! O ko la, unahon ko ni kiti, nabalaan ko, aside from alam ni sa, kaya sa mga tagas, mag-grade na madakpan mo, ini siya mabuot, masinulod nun. Masinulod doon. Kita ko sa ibang nga school, kung baan ka jutay. Pero ano man, ako akit sang qualified syempre. Amo na nga kanami man sang ako unta training sa aton, kiti pigado ta. Yes. Kag amo lang ito eskwelahan nga pwede mo may eskwelahan that time. Nga daw makasabat bala sa imong problema. Ngati scholar Yes. ka. Tapos ako unta sa mga dagko ng mga private schools medyo madugo yung magsulod kay dako gid balayran mo. Although kami mga scholars man na sila. Ti ang imo ya gapangita ka kung scholar kani kung Greg ang nabaton mo amo ni nga amount tapos amo na ni ang balayran bi o libre ang state college nga imo sundlano kung state university na subong kamso. Tiyan mo na, libre ka na session fee scholar kapag kung Greg, matago mo ang iban nga parte sang allowance yung imo nga nabaton. Oy, greet naman na, naibi si Ana Sinoro. Maring udto, bago ka pa niya galing siguro subong sa Pilar family, sa Barangay Egranha, La Carlota. Thank you, Ana Sinoro, always naman eh. Gano kagid sa amin, salamat. Tanedi, Canta Lopez Similiano. Idol Rod. So, kay isang La Castellana. Oh, bailes de luces. Vamos a bailar in La Castellana. Very colorful naman Oo, sa marami. Ginada kay pagsugod, ginada. Sulo-sulo lang kami. Oo. Pag sugod siya nga pa festival, well, ako ginada nag-MC hasta Asa mag-change na do, electric lights na. Hasta gidya nga, ibutang tabi nagsugod sang around 1990, ano ba no? Buhi pa to si Sir 1997, Sir, kinapang mo yung anta, Sir Liguanzon. Okay. Hasta almost 20 years mo. Ito nag-pandemic, nag-untat,
amo na to ang song butsing ganun last ko 2019. Okay. So kanami nga from the time kay Mayor Ilumba, kay Mayor Nicor. Nagpasunod. kag Nakita kay- mo, Gid? Oo, kag kay Mayor may manggilimutan Hello. subong. Also, akam siyan. Yeah. Hello, Mayor. So, Maymay. din si Mayor nga, talisay man sa, hindi or ko sure. binalbagan? Feeling ko Fortune Town. Hindi ko sure ha, hindi ko sure. Okay. Kay Perme na siya, actually, magkadto sa Kamsi, always gina-recognize kay ka namin isang governance. Yeah, kag namin magambal si Mayor Of Maymay, course. ka natural. Friendly, gid ya, hello. Yes. Hello. Kag hindi man sa pasubrahan ko lang be, si Mayor Maymay managani ang very generous nga, Rod, hindi dapat amon nito. Kanami gidya bala saya, ang generosity gidya, pariya kay Kong Greg, ngati, ari tadi ko, bra. Ako nang 5, wow, salamat kay Lord kag ti giyan kaluyan ta. Kag ang amon galing nga tupad balay da si Chay Marit. Chay Maret. Wala kita da, Chay Maret. Si Tiyay 80 na ni pero Ay, tuon. Oo, kung Domingo. Active pa, mamati. Oo, sa aton radyo. si pamati wala sa ganyan tipara. Pamati sa aton si Willie, of course si Baus, si Rona kag si Terry kag Toto. Okay. And of course si Ikit, no? Si Ikit sinigin na sa ako, no? Nya Rod Simon or Jojo bin ngalan ta na. Palihog ko na bi kay ang akong cellphone. Diri ko lagi butang na dula. Ay, tuon. Kung ba kabudlay ka naman nga kung ako ya imo balay, kung ako hindi kay magpasulod kung sino-sino lang. Yes. Dapat Especially kung open sa tanan, balahaw. open sa tanan ng iya balay, kay okay. kabuot na sa iya. Do halos tanan pakauno niya daw sa So, wala sulod. man lang tani malis siya. Oo Okay lang. ang iya bala natural nga batasan nga Welcoming. ma-accommodate tanan. So kung kisa may masilisihan kay gising di amo. Tibaw kung sino daw nakakita sa cellphone palihog lang ay iuli tagid kay ti. Mayo man aton nga inang kasilingan nga amo na bala no nga bulaga makipot ka na cellphone mo ara dugay in a few minutes ay wala na. Amo na kabudlay gid kayo. Kagya na siling balang ginaunay ka sang imong neighbor daw. Ikaw namian ka unayon ka sang imong neighbor mismo no. I do not know kung na kay ka open ti mapasibangdan ma. Open man ang possibility sa biskan kay sino eh. Na kay hindi mo wala mo nakitaan mo kung sinong aktual nga Yes. kuha o paano da. So sa tanan nga gapamati importante maging nga dapat hindi kita manghilabot sa hindi aton. Oo man. GMRC. Yes. And of course, speaking of GMRC, ako ya Sir Rod, kapati Kuya Bing, nga ang mga tao daw, ging bata, nga may natural nga kindness. So, budlay siya kung magadulaon, especially kay Chay Maret. Ngagti, ang iban man ihinga ng, inang open lang kayo. Pero always remember nga dapat allow yourself not to be abused. Yeah, that's Kailan right. kayo man na, Sir Rod? Oo, muna kabudlay ko isagali man kayo makasiling ka nga kung tama-tama ka nagikabuot do may negatibo man no. Oo. Kay abusaran ka gid. Of course. Mo yung mga friends ko isa nga una bala pa lang imo ka ugalingon bagong iban kay ti kaunon mo na lang yatag mo pa to. Oo. Kay kisami haragang katabo sa aton nga out of the blue bala kasakay ko jeep. Duwa na lang kami kapasahero. Binalikid ko sa nakibot ko mo. Daging kumustong kundugan nga. Hala, wala sa kapangayo o kunano. Utod bi iya tiil. So do, inabalang, what if ako to sa? So kuot kaya di yun niya. A certain amount kita nung imo lang nung. Maski plete na lang akong papuli. Amo naging share ka man kay Attorney Mark Mayo. Hello, Attorney Mark. Nakita na kami isang wait. Una kami Bistoryanay. Yeah. Una kami Bistoryanay and then wala kami nagabtanay kami pero way kami nagdugay istorya kay may hiling nga gawon siya nga mga papeles. So, ang bala niya ko gani buligan niya ko attorney buligi ka na bi pero tarais ko na. Bulig ni Kong Greg. Ang hindi kita pasugot niya mo na nga bawsiyat
Attorney Mayo ni natural man ning nga kindness. May law kay wala sa iyayaw. Kagawa ng small world. It turned out to be ang iyang nga BFF, ang iyang best friend din pa sa high school, si Patrick, who happens to be the boyfriend of my hinablos. Kung small world Okay, ka. small world. Connected Oo, tanan. correct. Manong gamo na si Patrick sa akong okay, Pat niya, you, best friend ko di sa pakita picture. Okay. Nga High graduation sa high school sa NHS. Ay. Rio valedictorian, namon si attorney Mark Mayo, ya. Ay, Mayo, gidya. He live up to his last name. Mayo. Gani. Mayo. Baw, gabay pa. Mayo, pagid kung may pakape ni mo. Did be time, kaya ang schedule siguro Oh, pala grabe. nato. Gani. Sako-sako na na saya. Oo. Although nga ako, untabi nga daw medyo ara sa world of lawyering, dira nagid sa natupa. Tapos, halimbawa, sa ating niya congressional office, natural, ginagaan niya man bisang natawag nga attention man di ang iyang career as a lawyer. Attorney, ba, nidlawgi kami sa imo kagdi. Kanami, nagidya ka, attorney, mabatsagan mo ang belongingness, kitanay ka mo, ang willingness siya magbulig, natural tanan. Apa mo pariya na, yagid, na-translate gid ni Kong Greg sa iyang pamatasan nga, natural nga amuna. Yes. Amo nang kanami, no, ati, ako si Mamayta, amo man nga daw, natural man nga, generosity, pagbulig, Yes. na bala. And thank you very much kay Tika Belo kami nga you are all behind of all the goodness nga ti part man no kita sang office Yeah. kag sang kumagang relationship nam towards each other man. Oo, kamo na gani, Jonald, gahalong ko sa guwaya. Inabalang na siling iputang tanang sa nagligid ng election, ba't tuunon ta ka matuunan sa kapigaduhon. Ari si Mr. A, hala, nagkuha ka naman to gina kay amon Oo. kay puti. Hala, nagkuha ka pa gid sa pula. Daw hindi ko hindi ba lang ati on my end ya. Wala ko di ginahagad pa kataki ko ako nakaroon sa leader ang imo amo na. Hindi ko ya. Gapay mo no kasi balay kay hindi ko gusto nga. Ala rasa ko si Rod Zaimon. Do ano man na sa ni congressman tao nga entrada sa pila-pila. Igalikaw ko na sa mga amo na. Kaya ang action mo kung ginaobra mo hindi amo ma-reflect sa aton nga leader. Kung may istorya nga hindi amo maigo man sa indirectly si Congressman Greg Sataya nga dapat kita ang una nga maampig. Importante gid na. So, muna ikaw, Jonald, wala ka bang pasaga-saga kung di ka lang nga, ala, si Jonald, doon ang api naman to sa kay ano, wala nang api pagit sa piyak, hala na. Ako ning syempre always ko ginadala ang virtue nga ti public servant kita Sir Rod. Yeah. And we always would like to emphasize, the best interest for many and for the majority. Ti amo na ang goodness kag ti kindness towards nga i-share ang mga programa. So dra kita if ever magid nga magabot sa point nga ti syempre ginabato na kita sang issue, why man kita gapatublag kiti gusto naton i-counter ina. Yeah. Kiti kung usually ba sir hindi na sa mong uso ang silence means yes mo. Okay, ito kabudlay. Kung amo na hindi ka maghambal, ang matabo, ang piyak to, daw mo na Ma-conclude pamatian. sila. Oo, Oo. amo na tong tuod. Oo. Di anong tuod, subong sa ato sa Dolly Tupad. Yes. May mga nagkalatabo na. Thank you very much. And what? Thank you very much sa aton mga mapisan nga project coordinators nga ara subong sa ila opisina even on Sundays. Thank you very much. And to give you guys reporting na ganyan sa Oo, dapat kiti grabe ang nasiling naton nga programa sa Congressional Office nga sige-sige lang padayon. Yes. Last Monday, June 20, we had our payout sa Barangay 12. Hello kay Cap Gerald Cantara and congratulations sa successful nga pag-celebrate sang ila annual fiesta. Wow. Thank you very much. Kaya naghapit ko to Sir Rod because nagaano lang bi Sir Rod, nagalapitan na ilang kay dungan man sila fiesta sa Barangay 10 nga lang sa Piak. Okay. Kaya nag-judge ko to sa Piak sa ilang binibing SK. Abugisan kayo mo sa kasakuan, ma-judge ka, may mabutang katusas, sa piyak mo sa ilo ka naman. Amo nang
drama sa kabuhi. Oh. Bin ka pa mga nagyan ko na sa una nga, kadto ka sa piya, kadto. Di ba? Kaya kinaputong kabi? Wala kami imo. Mauya ka mo Oh, pala. yeah. Pero kay love ko kaya si Cap JR Alcantara. Bahala na da. Si Cap JR Alcantara lang sa kalam. Hello, plangga tayo kaya Cap. Bahala na da daw. Apat ka madumdumama pang sikat na nga figures ng Barangay 12. Sa una si Saisi. Agila. Agila na. Oo, sa- nga, nag-PBB. Nabtanong pa sa gali. Yes, kay ano siya. Ang iyan, ang manager, cousins, ang best friend ko. At magbalay ko. No. Namin nakisaisi ka. Yes. And from LOHS. Oh, man siya. yeah, correct. Dami na mo na barangay 12. Tapos yung barangay, ano ka pa yan? 10? Gabi, no? Yes, kay Baloka, pagka-ging invite ko ni, hello, kay SK Chairman Jalian Ramos, congratulations, and of course, the rest of the Barangay Council, because you made it possible nga, kanami, bala, sang advocacy, sang amo ng activity. And pag sa ilo ko to kay Cap JR, sa unahan man lang, Sir Rod, sang SM, sa unahan man lang gamay, ati do medyo walking distance. Thank you very much for inviting Mga me pila lang here. di ka ido nagtaghol sa imo, antis ka kalabo. Mga 5. Mga 5. Ang 3 kilala mo pa. O si Elizabeth Gamala, galantaw sa hello classmate. Baw, expected ka kagapon sa alumni, wala ka. Baw, si Elizabeth Gamala, siyempre tatay na nanay ni Reverend Father Bong Gamala. Hello, yes. Kasi inyo datanan. Joe, please greet advance 41st birthday tomorrow to my son, Henry Gamala Jr. Thanks a lot. God bless you and keep safe. Namin gina kay Elizabeth. Wala, gina kung tatamon mga friendship, mga masiling ta, gina, matuod ka namin gina kay Beth. Happy birthday to Henry Gamala Jr. Happy birthday to you. Kita ko sa monitor, si Jonald. Koy, namin si Jonald. Diyan okay pa sa yan ang taon, no? Ako daw, gamat-amat na. Diga, HIV na ko. Oy. Hair is vanishing. Yeah. Sino ko, hala, di gamat-amat ako ka-top gun. Top gun. Yes. And of course, Sir Rod, actually, may kita isa ka gusto i-invite over phone patch. Okay. If okay pa ang time ta, okay pa Wala, man. pwede pa. Gagawin pa lang. Making send ko kay Manong JM. Ginamanong Ginaman mo ko sa gani, nagbalik naman nung Japon. Manong GM. Ay, wait lang. Oo. Manong GM. Anyway, wait lang. Amo ni siya gali, oh. And of course, congratulations man sa aton nga beneficiaries no sa liwat sa Barangay 12. Thank you gid kay nagkadto dito si Congressman Greg Sataya mismo. Yeah, okay. Yes, nagkadto siya. Actually, he had a very, very important meeting but he chose to get out of the conference room and sa makadali nagdisin siya sa danay and ging-greet ang aton mga beneficiaries kaging pangunahan niya gito. Maula nun, gali subong sa Barangay Ayungon, Valladolid. Hello, Jonaline Ninyal Crepito. Thank you. Kagti, hello kay Cap Negro, Edgar Spida, Kag RR, na nag-monitor man. Sige, ara na. Yes, wait lang. Gina-contact pagoro. Okay. Paging hatag ko na kay nung JM Japo na. Amo ni Bika, but lagi man ako unta, medyo solo signal tadi. Philippines! Uwi kong kaysa mo, masiling na nga, hindi bala amuna kabaskog. Okay, kagina nangin madipayon magkikahapon. Congratulations to Bats, our sober jubilarians 1997. Okay. Ano na? Okay. Yes. And samtang ginawait no. Congratulations man sa kay Cap Talimudaw kag council sang Barangay Granada naman sa Rod kay nag-pay out man kita to that same day. Wow. That same day. Auto ka namin upod, God, wala. Sige wala sa Rod one time. I will let you know. Pero upod naman sa gyapon si Congressman Greg Sataya Okay, personally. yeah. Pangunahan niya gid kag again ang aton nga payout sa Barangay Granada ging paagi naton sa M. Nuwilier. So thank you very much kay Cap Talimudaw, kay Kagawad Armando Vito, kay Secretary Ma'am Rose, kay Madam Rose, and the rest sang council, kag sang staff, kag sa tanan nga mga BHW and volunteers. Because of you, do medyo
hagan-hagan gid no ang pag-accommodate sang tanan nga mga beneficiaries during payout kay ginatagaan sila Sir Rodney Yeah. reference number and instructions what to do. And of Okay. course, another congratulations to Barangay Sumag. Oh, Yes. another dako ka barangay, kag-ari na siya sa linya, hingagawon ta lang. Yes, okay na siya. Sir Ah. Rod, okay na. Yeah. Okay. Hello, Kagawad Narda. Good afternoon. Hello! Good afternoon. Okay, maayong utusin mo kagti, ma'am, dasigon ta na lang gurugaw, ano? Bilang numero 1 nga kagawad sa Barangay 29. Nalipatan ko pa ang ngalan ni ma'am. Ang kompleto, gid mga ngalan gani. Kagawad. Narda Pascua na lang. Wow, kisa narda ka, kung makatunon ka na bato, darna na. Darna na. Okay. Yan, amo So na. ma'am, ano ang imo nga komitiba? Bilang number 1 kagawad, active ko sa mga events, may mga knowledge ko dogin hatag sa akon sang aton pinalangga nga kapitan ang socio-cultural at the Yes. same time sa education. Okay. Sa chairman. Ma'am, ano ang mga programa kag proyekto ni Congressman Greg Sataya sa Barangay 29? So far kadamo gid sang mga project ni Kong Greg since nagkagawad ko. Ang first gid nga pangayo namon sa iya ang inang gym namon nga ongoing subong for construction, then ang amon barangay hall nga natapos na gid last year pa. So sa mga programa kag proyekto nga ini or isa ka specific nga programa ang na-avail sa kadamaan be? Ang Like gym isa na gid Tupad. no? Ang Like Dolito Pad, okay? Oo, sa Dolito Pad ako nga bulig ang programa ni Kong Greg sa mga tao sa Pamuluyo, labi na gid sa mga pamatan-on da nga makadugang sa ilang gasto-gasto or para hindi sila mabuyo sa drugs. Amo ginana ni anamon kiti hindi lang kay kaisa, kadua, katatlo, kundi kadamo gitang tupad nga na share ni Kong Greg kag kita sa mga piyestas namon, never gid siya naga palso sa amon kung may ayon kami sila regarding sa mga financial status. Okay, so ari pagit si Jonald, maybe may idugang now? Yes, ako yan ng WAD, kabalo ko, isa ka sa mga successful nga manugkutor. Ano ang usually WAD nga mga pamatasan ni Kong Greg nga imo gid nagustuhan kag you think sang bilogid nga Barangay 29? Pamatasan WAD. Ang pamatasan ni Kong Greg isa na gidaan nagapangibabaw ay nang may word of honor. Na, palabra di unor. When it comes to word of honor, when it comes magambal siya nga sige tagaan ta ka proyekto pero hulat-hulat lang mga manabla pero gatupa gid siya ya ka surprise na lang kami nga wad kap nakap ang inyo da nga project ng ongoing na siya siguro mga this coming amon basta wala gid siya nagapalso sa iyang pangako sa amon kag once magambal siya gatupa gid Kampiyon nga serbisyo. May puso. kagabuot gid sa iya. Okay. So, Sir Donald, Yes, ako yan ng WAD, kabalo ko kagapatigid ko nga apart from you, damo gid na touch nga lives no si Congressman Greg Sataya. So, another question one, ano si Kong Greg Sataya no para dira sa inyo sa Barangay 29? Diri bilang congressman namon sang congressman ta sa Bacolod, si Kong Greg lapit ginadi sa tawo. Palangga ya ginadi ang amon nga mga pumuluyo. Kag si Kong Greg biskan ano pada kung sino pada kaya ang may mga negative feedback. Barangay 29 wala gid nagapati or nagadula sa pagsalig kay Kong Greg. Kag welcome ginadi siya sa amon. Palangga ginadi sa namon sa Barangay 29. doka namin, palangga gid siya namon diri sa Barangay 29. Kaya namin gid kagawad sa imo gid share. Kanami. Gani, palangga nyo makamita ni Sir Rod sa Barangay 29. Ikaw pa ba? Ikaw ang yabi. Oh, yabi ka, oh.
Kunyabi sa teano ko ba si haligi? Yabi, ara ka na sa may kitchen nga parts. Wada ka nami, isang share mo sa amon, maski malipot na lang ato nga tinion, basi may mga gusto ko nga tamyawon. Pasalamat yung gali sa kay Kong Greg, kay Mayor Albi, kay Kong Karap, kung nagapamatig man siya sa programa sa Action Radio. Thank you gid sa support nga never mo gigamigin talikdan bisan sa kalitod kag sa kalipay ara ka permi. Kag nagatamyaw man ko sa mga kapitan, pati nalangga ng mga kapitan, Kap Edna Gigi, nga same man kay Kong kabuot sa iya, kag mabinuligon, kag tamon mga kaupod nga mga kagawad nga mamapisan gid. Kapatigid ko nga tamon nga unity bisan kita may ara jutay nga misunderstanding, although sa among mga political colors, pero ara kami gyapon sa tawo nagaserbisyo. Kag salamat gidwada nga isa ka sa mga maisog man nga Yes. suporta gid Yes. kong Greg kay it's a uphill battle that time mo. Of course, of course. Kabudlay magwa bala kag mapakita ka amo na si kanami nga ang suporta mo nangin madinalagon kag dako man nga kontribusyon. Yes. Kag, you know what? Ako, isagi ko sa nakasaksi kung paano niya itibong ang kausa ni Kong Greg. Diyos ko, ang iya nang apakpak, nag-ano gid yan? Na-cover kita ng mga negative, nag-amugin ng pakpak. Kung nakita nyo ko sa Facebook Live, itanawan nyo lang. Do ka kapag-on, nagin pala. Kay palangga, si Kong Greg, kiti si Kagawad Narda, gabalikid sa mga pumuluyo. That's why, panindugan niya kaya si Congressman Greg Casataya. Kag salamat giduwat sa ngalan sang bilog nga siyempre team nga dako ang nabulig nga ara kamo kag wala kamo nagpabaya. Wad, salamat gid ha. Pasensya ka nga basi sako kada. Sige, pwede gid. Go on. Do hindi ko pa doon nalipatan ko pa yung pumuluyo sa barangay 29. Kapasalamat ko sa ila nga bulig man kung sa diin kami nagasuporta kag nakita nila nga do mayo gid ang ginasuportahan. Never gid sila nagtalikod man sa akon kag sa kandidato nga ginasuportahan namon. Labi na gid kay Congreg kay confident gid kami nga do nakita namon nga kung siya gyapon ang magadaog kag nagdaog na never gid kami ginakalimutan. Wow. Amo lang na ang ma-share ko sa tao. Kag sa personal note gali wad aside from kung daw hindi ka sako sa imo mga barangay duties basi may madugang ka i-advertise bing imo negosyo. Yes, please. Gaano ka gahimo ka barong, gahimo ka Amerikana or gown anong sige share kag din ka Actually, makitaan. isa ko ka multitasking. Pwede ko mag-obra gown, Wow. suit, makeup, setup, all in sa Nardas Couture located at 15 Gatas Plus Street, Bacolod City. In front of Porsche store. Okay, so ano na Jonard, ano mapahimo ka na suit, ano gown, anong anong plano? Actually, sa naligad, congratulations sa luwat sa ako ni Nablos, kay Elaine Machado Alit, kay kasal siya. Kay Kagawad Narda, ako nagkanta. Okay. Nag-rent ko na suit. And you know what? Sa tanan ng mga tagpalangati namon subong, hindi gid ka mo maginulsol if i-cater ka mo ni Kagawad Narda sa Narda's Couture nga shop. Okay? Damo ka gid pilian. Kitaon man gid actually sa dalan, naglabay ka. Nakakanto ka na to, di ba? Pero may ko nagalabay, siyempre kilala ko ang lugar, kag kabalo ko sang lugar. Oo, kag padayon lang ha, sang talento mo at the same time, kag sang pagpalangga mo man kay Kong Greg sa taya. Wad? Thank you, sir. Salamat ha, God bless you. Nan. Okay, Thank you. mga pina kami ni Jonald one time, mapatakos na lang kami. Please, bala, please. Kanya, gatan, mad. Okay, sa liwat, palakpakan naton Kagawad Narda Pasko asang Barangay 29. Palakpakan, thank Thank you. you. God Thank you bless again. you. Thank you, God. Okay, Nan. kanami no nga Yes. makaistorya ka sa mga tao bala nga mabatian mo mere words coming out from their mouth masiling mo tampad balaw. Yes. Natural yung maayong ilang
gusto nga ipalabot yung mensahe sa tagsa sa aton. Okay daw gamat-amat jutay. Ano ba dugang kapigit sa mga doli tupad? Anong mga masiling nga ano? And congratulations. Kadamo ko sa Dugang, mga congrats. sige. Kaya kadamo sa mga payout. Ay. Barangay 22, Barangay 40, Barangay 34 nga fiesta nila. Fiesta sa Barangay 34. And exactly, nag-payout kita. Grabe ka, blessing bala ni Lord. Ay, Congrats. coincidentally, follow the Oo, same. nakibot kami ganun May isang day one. pagpesta na ko Maganda. Kanami, no? Salamat gali kay Cap Yulo. And of course, gusto ko pasalamatan ang mga bata ni Congressman Greg Asataya because subong medyo naalang-alang sa schedule si Congressman Greg Asataya because sa pinaka-importante nga mga butang nga iya ginahikutar kati manugsugod na ang iya termino sa ikatatlo na nga term. So, ga-prepare. Correct me if I'm wrong, hindi ba na siya ang head sang transition government? Yes, Na- sang Bacolod City ni Na, under Mayor Albi Benitez. So sang ara kita kabuday dumdamo na ubra magamuna. Yes, that's Amo why. nga ni kagapon nga nalang-alang masato sa Manila dang nag-request na lang kami nga katuan na lang kwaon nga plaque of appreciation, siyempre a recognition kanami kay Mama France siya gid nagkadto bata igid mismo ti kanami kag dako amon pagpasalamat sa Kamso Fortune Town. Yes, and speaking of France, nagapasalamat gi kuya kay France Gasataya. Hello France, Daikin kin salamat gid kin of course kay RD Gasataya. Mayara isa ka barangay nga duwa sila nagkadto kay gusto nila ipalabot ang mensahe sang ila tatay nga si Congressman Greg Gasataya. Namin kay gina-train na Yes. sila balangati. Yes. Ano ang makihalubilo sa kadamaan. Kanami kay Of course. di ako matubig MC kagapon. Ay- Kaya ka sa stage. Tapos Ikaw nag-MC. Ako pag ng MC akong presidente, pero siling ko, daw masiling ko, last hora ko bala. I'm good as my last performance in Kamsu, Fortune Town. Maybe next time, siling ko, hindi na ako mag-ulo MC. Kaya ko encourage kung iban nga mga alumni, hindi lang ko di bala isa ang may talent amuni tanan tadi may mga Which is talent. good. Which is good. Kaya I always provide democratic space. Nice. Air, amo na nga ako niya gusto. Yes, Style. hello Ma Mary Ann Pancho. Hello Sir Roderick K. Samonte. Okay. Naingit siya bala mo na Of ato course. nga mindset. Oo. Yang ati, Sakto na, Sir kung Rod. kaya ko, kaya man sang iban. Kaga mo na importante nga, Nard, budlay bala. Nga kung ikaw ng MC, galantaw ka mo ng imo kabatsmates, ga pictorials, tilayo-layo, kahit di ka pwede ka lagan pa kadto sa ila. Wala ka permi sa picture. Kay tiara ka sa stage pa. No, amo na nga daw 5 dahil pa. Well, anyway, 1 term man lang mo because of the COVID-19 laba during ang termino. Pero 5, enough is enough. I'm free. Nakaservisyo ka na. Yan, you have to do it. Nga tayo maservisyo ka gid. Yes. Ano pa and- gid ang mga so far yung mga balita mo sa mga proyekto sa Congressional Office? Sa liwat, kami nag-aayo no sa mga pasyente naton kag sa mga pamilya gid sang mga gina-applyan naton medical, burial kag especially sa medical, Sir Rod, gusto nato ni-emphasize nga tani as much as possible ang mga nagamasakit, ang mga nagabusong, o kung may mga kasablagan, refrain from going to office na lang. Instead, have your family members or someone nga mag-apply sa imo. Kaya dapat family members ang mag-apply sa imo. Kadto sa office, kag dalo ng mga nagkakaigong nga dokumento. Kay ti Sir Rod, kabudlay, kay hindi naton gusto ma-expose man sila nga ti open nga daan and at the same time nga safe sila sa gyapon. Kay gusto ni Congreg ang ikamayong lawas gyapon ng priority. Yung mga sa pamangkot, kaya sa ko galingon ko, where these people coming from? Ginabalang, ano nga rason nga hindi sila kaupod sa membro sa pamilya nila nga para makabulig sa ila? Kag ano nga rason nga nag-iisahanon sila maglakat kag pasugtan man sa pamilya nila nga amo na ba ma-expose gani ilang ano man pariente or kin nga nakadto sa opisina karon ni Congreg mga bibulig pero kung may kasablagan sa tuod sa nasiling mo na budlay gani tig-agad 80 ka na, 85 ka na. Ang matutoy sa mo, 84 man. Nakabudlay na. Oo. Nga. Pero nabala nga, ako tutuyan mo, kasi magulang ko sa imo, bin ka pa, daabo nagkakatabo eh.
Okay, so, ari na si, si Sir Action Ed de la Fuente. At the Ara same na time, siya. hello, sir. Hello, sir. Hi, Congressman Greg Asataya. Sir, good afternoon. Wala ko siya nag-greet gina. Okay. Hello, Kong Greg. And of course, Mamayta, thank you very much. Yeah, so mayong hapon man sa tanan. Yes. And again, to the newly set of officers of the NAPSCOA, Congratulations. okay, Mr. Ray Dimisana, siyang naging presidente. Kaya ako yung nagugambal ko, if you're going to nominate me, I will decline immediately. Hindi na kuya, kabalo na kuya sa natawag nga, enough is enough. Okay. Naman ang message sa ako ni Lloyd, paway. Nakabulig ka na, nakahimo ka na sa turno mo. Dama na bilaw. Lain naman. Tiyan mo ni, tutukan That's tang true. mga, mga, kumusta nga ito nga Burial, okay lang? Yes, Assistance? pwede gid kita if may mga concerns kita, pwede gid ka directly go sa office ni Congressman Greg Asataya sa liwat. Yara lang kami sa High Strip 3, Circumferential Road, Barangay Villamonte, Bacolod City. So alagyan lang na siya pa kato New Government Center. So tubangan lang kami ka Panasyatic. High Step 3, ala lang kami sa ground floor. Mapalaan man na nila Sir Rod, kay kung magsakay sila home site nga jeep, magambra sila office ni Kong Greg lang manong, Yeah. di ipanaog na sila. Tira ko na ganing co-office lang ni ni Kong Greg. Gara ko doon sa may mall dapit pa area. Ay, natulugan ko. Pero ging pukaw ka. Yung po ko kay Valans ang driver. Nga dito ko manaog. Yun po kayo kara ko sa front seat. Sir, ari ng opisina ni Kong Greg. Nakanap ko yung kadali. Wala. Nakatulog ka gamay. Okay. So anyway, ang imaulihing parting words? Ako bilang isa ka staff sa Gyapon, kagpadayon, under sa office ni Congressman Greg Asataya, nagapati ko nga tanan nga mga programa kag proyekto ni Congressman Greg Asataya pakatusubong no sa road sa third term niya bilang congressman sa syudad sa Bacolod, magapadayon kit kagabay nga ogyunan tagid kag padayon kita no sa pag suporta kay ti after all para ini sa aton kag indi gid magpabaya si Congressman Greg. And again, mayari ko din kita nga host nga pwede ko i-share kanami Mr. Rod. Sige. Kay for the past few weeks, I realized how important you are to those who don't know ang ila value kag worth. So the only person you should try to be better than is the person you were yesterday. Yeah. So if you were able to make mistakes, that's not yet the end of the world. But stood up and make sure that you are the best today. That's right. So, well, anyway, na kita sang tiempo. Kaupod si Donald Andrade. kag Rod Simon sa ngalan ni Congressman Greg Gasataya. Kami nagasiling. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Once upon a time,